Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Karbi Anglong Autonomous Council solar project along lapen to work wrong play along lay along chupang limdun et puki a hokali pusi perang kiamai kang nipon. Pai kuni isi ajo Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang lapen EM Omar Singh Tisu lapen arisang ho tumpen perang kiamai kang nipon. Bangso perang kiamai kang nipon ang koke kidam tangarni AK News Abirta atum abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM MLA EM adonara patuma phan lapen hembang isi atuma phan si solar project lapen to work rong play along le along ki GP at pusi AK News Abirta atum pangdak ponlo lasilabang solam the kajipaklang pon ke ahokali pusi perang ke mayelong kang nipon along ningji pon lasilabang solam apathak AK News atum nonamat lamklar nang GP nang ji lapen nilito maphan ahok ang tek nang paklang pami tek nang jipusi ning jipon tang te perang kia mayelong kaning jipon alam thile Karbi Anglong News kilang ara doana tum sitami arjuponik sinang non press meet nang li tumhan kadok we nang ke hang nang kok aputhak ke lahan lo je AK News mate Agustin kam sa labang so a news ong ke klang a channel ong ke klang pon je solar project 18,000 labang so along le ang kang along CM sar EM MLA local MAC atum adon ara patum si amen che tham dun FC compensation labang so ka chapalong duji si kadok we claim et lapen national highway along sidame la son si ke claim pusi labangso akoy nangipi lasi labangso akoy nangipi long nilitum klardak penang thanji la pahanlo je 18,000 solar project a area long ana bangke nilitum APDCL afan land allotment pidet benefit ke badu afanta ladang bangke long lea pota kipi ponji alam tawe lapen ke a proposal do pusape nitum kipi ponji kamat hatawe lapen ke soni alam bang lapano lapen holadak along le apota ke do tang atum an sitame labang so along le bang ke APDC alapan si pitang de lopot labang so pitang de benefit ilitum aja ke miadi pota ke do tado hola 18,000 bigha salu labang so arlo along ke holadak local MEC ake hai rong phar sangro nili kolik lo surjo rong phar alang li sitame 300 bighas do talata for the greater interest of Karbi Anglong lapengke ilitum revenue aningkan bang ta ilitum isia percentage konsila phan labang so solar do tikke long pon bompo pusi surjo rong phar ake hai sitame 300 bighas sitame lada bangke 300 bighas sitame lada bangka alang lita labangso solar project apansi lada pipon derlo lasi labangso akoy nang ipiyabang lake ahok kali lasi nilitum penap dik angbong eke a channel afan eke news afan labangso bangke Karbi Anglong Autonomous Council hinpen defamation case pipon po lapen ke ladak akoy ki pipon thua bangke je national highway four lane ta nani EM ta MLA ta CM atum kadok we si long le pota ta chikuriat si nonan ta along le ahem pu vek atum bangke poisa long pon pelang pusi ladak news channel long ta kit pipon lasi nangli tumpan nang pechidi daglo je section 1 pen section 7 ho lahorijan dimapuran ladak bangke kuti pharo phora pli 504.94 crores labangso project labangso angbong pen longle hempu vek atungke 495 crores .61 labangso tangka ke long edlo noda bangke kipi ponpe ahina bangke matro 8 crores 88 verlo 8 crores 88 lakhs verlo te konasi ladake land compensation ta ahok pet ahem phutum kelong lepu akoy nang pipon no lasi nang litum ta
nang litum bangke case pini dua joni. nang litum ahin pe nang Pichinia bang kelapan lo je 888 crores ki pon un eda ta the bang ajha Guwahati long high court long asabo case dokok ajoy ni si labang so 8 crores 8 crores 88 lakhs atangka bange pipon un edalo la pe 98.23% la foreign land compensation ke PLO la si towar ka dog wi anta ilitum ka cheleng ka dog wi tanang litum thek long lo la si la so news channel along la son Karbi Anglong autonomous council CM Saraphan Niliphan MLA phan la pe nitum a colleagues phan la son akoy nangi pipon nilitum mahin pen defamation case abangke pipon Pini karjui dolang mah. Det ki untang bang hini ito maphan palom koksi. Appointment ki pipedara jok IS lapen borbabu ato malong kahumridam. Phai kuni isiarni KSC atum pen cepatir piponsi bang hini det ki undun tang atum utom tiso roll number 84 lapen. Viswa Singnar roll number 189. Alang litum ki ME long sitame qualified tanglo. Lasi alang litum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ki hok tangalo sitame pipa jirponlo sitame IS lapen borbabu atum kacuma tha bangke labang hini atuma phan ningkan hini par eta pita appointment alo ki pipere ka jok IS office asa hemalong KSC atum pen humri damlo sitame alang litum kacepa jok jia phan pura ahok alam cikrong pon pedetsi kaprek alam thisi nangning jedun lasila puson polote lake tangkale kacuyan atom lopusi ferang ke thengno ningjepo news text report Karbi Anglong News Bahini ya Karbi atumbang juntu ME level along sakuri kelongji alright kedo tum non pipedet laso abirta long pa sinili tum IS office on tamen tum nikan ini pelong lo ako keherat pe name ala sombong pe name IS office tum thang nada respond ave aja tam pipe people lo ma ponte kadu wira chiti lo IS office on sakuri chiplo fan alak ka tangka ke thokna dugo ka Karbi pina ka posi hala so tangka thokte det amasi sakuri long le det posi dili tum pin rem lo tasi la sombong pen kelong nunde abang pu ameni lin thani po utom tiso la bangke roll number 84 la pen Viswas Singnar number bangke 189 alang litum bang ME long dalong qualified pen lang tum penelo council pen anta approval dokok pen apitame alang tum phan lason placement mate ipeda rajoni si pililin tum madak bang pen tum intang dak pen kachi sombang apang ponang kok Komento ni kan alang itum ke pas ke atet ke pas bang ke in 2017 2017. bat baki tume penan long lap lo asong bong pen metang Karbi do ke sang so do penan long lo stamila tum bahini phama pang pon long so si bandet Ani tum dak bang pen komat han nang itum nang kamri ke na khomri mane nili tum mangala lo la bor babu kadu gela chini lo himari kro la pen la pu ISR kita singki alang li tum bahini pasini tum kakimene humri bom lo akon nang chingi nang sithan bom lo ke wangcheng hor bange council pen approval chewanon polo council pen name approval chewan lo council pen approval 1 pen apita minili tum hoptai siang bong pen appointment bange pipo busi chak lo andame la so kachi chak bange ningkani si hini alang li tum padam jilo alama bangke asi hala so alam pen mai kopi posi patam jilo ma pade kadu weda chini lo hala so bong pen bangke alo pen tangka pite thede rajoni se alam tu bange tangka long le sakui long le der lo posini nili la so a department of nili so dak pen nili pin rempon lo ke nang itum hin pen ki jong gang tung ke council pen improvement ki der pidame dak IS mang pipidet ke la sa bihasing in pen la himari ko la tum bhain jong la poisa ke hang oh kalang lo directly or indirectly kadu la open secret lo ke chini lab lo ke kadu be Karbi Anglong rakta kopi posi department along sakuri texture tum sakuri long le ti mage ti posi ki dukilak tum sakuri long le ma puke chini lo ke Karbi Anglong autonomous council andar sakuri doan tame chini dak lo kadu ko tame open secret lo ke tangka pipe pulo tangte sakuri long le ako kai ke tame jipo jirpi la pensong long tame chithan ver Karbi Anglong autonomous council sakuri ke chepalong ke la ke APSC la pen UPSC na so se ke krek kisu ada ke
nang li state long asakri long lok tai mene APSC mate UPSC nang li krek un de tai mene tame Karbi Anglong autonomous council ke krek un e ke thek ke tum ke laso department long krek un e tangka mahap men sira ke krek un la kan dutina chini lo sira so media long la kladak bai dak penang li than nang thana pachin la akola so opportunity pon de laang se ke chi song Karbi lo chali song ben laang se ka chi song bang intang rak ben ka chi song sin li non e phang bang name paklang pon bom ji posi media thain no ni li lamthe pachini dun ini ke semua ini nang bang tang kapitulon nang tuan arizal result jata na pipelo result ba indula authority alam do komalo ni authority pinane sinili tumbang ke inut officers lo inut IS alang li inut officers lo alang pupo borbabulong dam nangji inut pupo borbabu bang IS han chikining laso chipa koitot sila tum ningkan hinia bang la tum apor endet lo la siala songpong ke komalo ni kupilo ni ke chok chike la tumang bong sidolo approval council pen ke approval long elo no department long sidolo laso department non bang alang tumang e ko pipia so na mungtong paklang na appointment piun e putih laso pran koso si appointment ni pilo la pen apran so appointment piun lo de non pan ko pipo si piun de lo hala bangali tumang ka chini kenang so Nasikatu we nili Karbi Anglong rar hana pachini lo lason department lo nane ke chok che la puson theklong purante dojo ne e voice raising lo chali asong kai ke name lason corruption lo made lason Karbi phan officer atum kachine kalong ke nili tum kai ke Karbi lo chali asong tum nili mage ajab dom tiji pusini nili media thino pini kladak bai dak penili khanon KSC Haraghad Regional Committee hin pen chapatu pipon si keching si chithan chimom la pen simi kidenga mai ki paman pon phai kunini phai siar ni por phai kri si apor malom KSC Anglong pho Haraghad Regional Committee hin pen chapatu pipon si keching si chithan chimom la pen simi kidenga mai dokmuka IBL ki paman pon bangso mai along Haraghad Regional Committee mai phai hin pen si mai chari pon la pen General Secretary Govind Teron hin pen mai ki phalam thi pachini pon lapen bangso mai long abarim KSA mati Karbi lo charia song pen chenglok non het jong Haraghad Regional Committee long akimi office BRL ki pek pon atuman chutong don si ingsam jin pen pichun pon News Text Report Karbi Anglong News Kini itu Karbi lo chalia song Haraghad Regional Committee hin pen kini nilitum office burial atumhan an nilitum kini semi pat tang pon lo tasela so semi ke tang long nilitum dam tang mana ke klembari Haraghad Regional Committee long ke klembari matum an sami pini chetong dun daplo la pen penangan wikimi pen hek set graduate korte injir tum an sami tum bangso song an se kepang tang ya phat ho orang pitun dun lo salang litum apa sami litum Karbi lo charlia song hin ta kami churu pajir lo ta silaan se alang litum sami litum malo nang cerap nang cetudun lo pelutang te litum kedam tangan ningkang diun ke pacunung ia sai do an sami ke wangji aningkan non abang kala an se ing tang pon pu pusinili ning hepot nasi Karbi lo chalia song Haraghad Regional Committee ke dam tang penon po an stamili tum neutral budi si do bomlang la so teng si ini stamili tum cerai pon lo ili tum mabake non political organization pena posi penangan he kisung boilong stamila Haraghad Regional Jurisdiction area long anbang litum anbang ke kaljap thini pasin tum cerai pon lo la penangan wikimi hexer mane MABA ke pasa korting jir sentami ini litum long arpuna ngadeng dun tang tum to masalang litum sami litum long anbang ke khep paman akachi song long ngacarap na chitu dun dia panselang litum kami semi deng pono la palang litum kami lam chak kiti kang lo